Kami ingin membacakan kegeluhan perpulungen jabu-jabu sektor Jao Dua tahun 2025. Pelaksanaan PJJ 35 kali, kehadiran anggota jemaat 585 kali, 585 orang atau per kedatangan 17 orang. Kehadiran si erdahin atau si ngepkep 117 kali, tiga orang per minggu. Persembahannya 18.645.000 atau 26.500 per orang. Anggota jemaat si tutus reh ku perpulungen jabu-jabu, Mamre, Pertua Emeritus Bapa Hizkia Ginting, kehadiran ku PJJ 24 kali, Moria, Nande Epi Sembiring, kehadiran ku PJJ 29 kali, Permata, Hema Malini beru Sitepu, kehadiran ku PJJ 14 kali. Jumlah rumah tangga 34 KK. Jumlah rumah tangga ingan PJJ i bas tahun 2025, 27 rumah. Jumlah rumah tangga lebih satu kali ingan PJJ, tujuh rumah. Jumlah rumah tangga si la pernah sebagai tuan rumah PJJ, enam KK. Untuk warna sari dan usul belum ada, bujur. Malam. Malam. Perpulungen jabu-jabu sektor Jao 4 tahun 2025. Pelaksanaan PJJ 39 kali, 34 kali PJJ sektor, lima kali PJJ gabungan, rata-rata per minggu satu kali. Kehadiran anggota jemaat 605 orang, rata-rata per minggu 16 orang. Kehadiran si erdahin, si ngepkep, 95 kali, rata-rata per minggu empat orang. Persembahan tahun 2025, 13.117.000, rata-rata per minggu 336.500. Anggota jemaat si tutus reh ku perpulungen jabu-jabu, Mamre, Diaken Bapa Aka Tarigan, kehadiran ku PJJ 30 kali. Moria, Nande Danu Surbakti, kehadiran ku PJJ 34 kali. Permata, Clara beru Karo Sekali, kehadiran ku PJJ 33 kali. Jumlah rumah tangga 26 KK. Jumlah rumah tangga ingan PJJ i bas tahun 2025, 39 rumah. Terdapat 26 keluarga yang direncanakan menjadi tuan rumah PJJ, namun satu kepala keluarga tidak menjadi tuan rumah, sehingga jumlah PJJ yang dilaksanakan di rumah kepala keluarga adalah 25 kali pertemuan. Selain itu, tuan rumah PJJ dilaksanakan oleh pengurus PJJ sebanyak dua kali, pertua dan diaken sebanyak dua kali, gabungan pengurus sektor dan pertua diaken sebanyak satu kali, serta permerga sebanyak empat kali. Jumlah pelaksanaan PJJ di sektor 34 kali, ditambah dengan PJJ gabungan sebanyak lima kali, maka jumlah keseluruhan pelaksanaan PJJ di tahun 2025 sebanyak 39 pertemuan. Untuk saran dan usul, ini untuk rumpun. Untuk ibadah pagi, karena jemaat yang ibadah pagi cenderung sedikit, agar jemaat mengisi kursi di bagian depan dan baiknya dikasih pembatas atau blok untuk kursi-kursi di bagian belakang. Yang kedua, disediakan busa duduk beberapa kursi bagian depan untuk jemaat yang lansia, karena beberapa lansia sudah kurang nyaman duduk di kursi kayu tanpa busa. Yang ketiga, runggun meningkatkan pengisian atau pembelajaran untuk jemaat tentang parenting, pola hidup sehat, sukses, dan bahagia. Yang keempat, runggun meningkatkan pengisian atau pembelajaran untuk guru KKR. Bujur. Bujur. Sahkenndu laporenndu, e banci ibereken man kami, PJJ. Maka kerna usulan-usulan ras saran kari banci ibahas kami kari i bas sidang majelis. Kerna usulan-usulan i bas sektorta masing-masing lah. Jadi, kerna enda penutupan, sibereken sepatah ras dua patah man ketua runggunta, sepatah dua patah kata man ketua runggun. Si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, banci kita i bas berngi enda ngelakoken penutupen perpulungen jabu-jabu tetengah runggunta i bas tahun 2025. Enda kerina perban keleng ate Tuhan, Tuhan si nampati kita, maka banci enda sidalanken i bas tahun enda alu mehuli, enda kerina pelin-pelin keleng ate Tuhan si masu-masu kita, bage pe i bas kerja sama kita kerina, pendeta, pendeta runggun, bage pe pendeta pendamping, bage pe pertua diaken, pertua diaken emeritus, khususna seksi PWG, bage pe pengurus sektor, ras kerina perpulungen. Adi idah kami kai ndai si enggo ipeseh i bas kerina pengurus PJJ, enda kari mindo kami man PWG, coba kari enen kuga nge situhuna persentase kehadiren perpulungenta i bas sektor ku PJJ. Adi secara angka kasar, 30 seh 35% ngenca. Kari lebih akurat, sampati PWG kari. Jenari uga kin nge sidah perpulungen jabu-jabunta selama enda. Uga kita mengevaluasisa, enggo nge sidah mengarah kepada kai si menjadi sasarenta i bas tahun 2025. Ndai enggo ipeseh pengurus sektor laporan-laporan enggo mehuli. Tapi harapan kami gelah ke depanna lebih ersikap guna mempersiapkan laporan, terlebih kai-kai kendala-kendala, hambatan i bas sektor guna pelaksanaan PJJ gelah lebih meningkat. Kerna lit denga idah kami i bas sektor-sektor, lit denga anggota keluarga si langa jadi tuan rumah. Kai nge permasalahenna? Arapenta i bas tahun 2026, kerina anggota keluarga i bas sektor jadi tuan rumah. Adi kerna percibal, kerna kondisina, kami yakin nge pengurus PJJ bage pe la si ngepkep ras perpulungen banci nge menyikapisa. Tapi adi la bas ukurna lit ersuruh guna jadi tuan rumah, enda menjadi perhatian kita bersama. Sebab ugalah ninta ndalani kegeluhen enda i bas situasi yang terus berubah. Dunia enda labo semakin baik. Tantangan semakin berat. Ya. Adi la megegeh persekutuan e, uga kita banci ndalanisa ras ngelewatisa. Visi GBKP i bas tahun 2026, seh ku 10 tahun saja. GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan-Nya. Jadi bagi ndai enggo peseh pendeta, la banci lang relasinta, hubungenta ras Tuhan, elah harus si terus sitingkatken. I bas kegeluhenta ibereken Dibata man banta seri, e mekap waktu. Adi gegeh, adi kesehaten, adi kerna buat-buatenta banci jadi berbeda-beda. Tapi Dibata mereken man banta waktu yang sama i bas kegeluhenta. Waktu e adi sikatakenlah e sebagai benih, Ku ja nge sicuanken benih e? I bas Matius 13, i bas taneh si erbatu-batu nge benih e sitanamken, ntah i bas taneh si berduri, atau i bas taneh si subur. Adi i bas taneh si subur, yakinlah, waktu sisuanken e pasti berbuah 100 kali lipat, 60 kali lipat, 30 kali lipat. I bas kegeluhenta, adi labo kita tuhu-tuhu memberikan waktu yang terbaik dan terbanyak di dalam hal kehidupan yang terbaik, maka banci jadi kari kita mutar-mutar kita. Je-je saja kita. Maka marilah, adi kita ngelakoken PJJ, marilah ras-ras siukuri uga nge siban pelaksanaan PJJ. Gelah pelaksanaan PJJ memberikan dampak, nilai tambah kinitekenta, persekutuanta i bas kegeluhenta. GBKP memiliki peta nilai 5K: kasih, kejujuran, kekerabatan, keugaharian, kesetiaan. Uga nge adi kita mencerminkan ku 5K enda. Ndai nina pendeta i bas Galatia 5 ayat 22, 23 kerna buah-buah Roh. Uga nge situhuna kasih i bas tengah perpulungenta. Uga kerna kejujuran, kekerabatan. Ntah idah nge tempa kita enda kerabat, tapi tah lenga bo megegeh kerabaten. Enggo nge kita keugaharian. Ya. Bas PJJ ntah enggo banci sievaluasi kerna konsumsi. Lebih i bas laporan diakonia seh i bas minggu lebih nina enggo seh 175 jemaat si sakit i bas selama Januari seh ku bas Oktober. Rata-rata lima setiap minggu. Kai e, indikator kai, kai nge kondisi e? Lalah pola makanta, pola berkegiatan, capek kal kita. Mulai waktu istirahat. E maka uga erban program. La saja melihat secara jumlah kegiatan, tapi kualitas. Dah kami ndai piga-piga sektor ban runggun jadwal sada tahun perkunjungan pendeta runggun ras si pendamping ku sektor. Adi awal Januari kami mereken runggun, ntah uga kami baca bene, ntah lupa pe kari kita kerina te. Lalu dalih. Gelah lit intensitas berkomunikasi. Meluah banci, baik man diana, ban pengaturna. Pendeta kari ka dahina si deban, tinggal kami bos ka si deban, bas sektor kari dahin ka si deban. Kami labo perban lenga lit jadwal e setahun, erbanca bage-bage kita PJJ. Tapi kap kami, marilah sitingkatken komunikasi. Kita menjadi pribadi yang proaktif. Labo hanya sekedar aktif, tapi proaktif. Lalah kita enda memilih untuk dilayani, untuk menerima, menunggu. La bage sura-sura Dibata man kita anak-anakna menjadi anak-anak yang serupa dan segambar dengan Allah. Maun-maun terlewat ka bas sekretariat, bas pendeta, labo dalih. Pengurus PJJ harus setia ia nungkuni. Jadi, arah je ka nge semakin dewasa kita kerina, janah kami melihat uga perpulungen GBKP berlama terus bertumbuh, berkembang dan berbuah. Enda terus menjadi perhatian kita bersama. La nari kita hanya mengukuri kita, tapi kita mau lebih berbuat lagi man kerina kekelengenta si membutuhken penampatta. Gerejanta terus mendorong uga peningkatan tenaga detasel. Enda situasi yang real. I bas piga-piga wari si lewat, 250 anak-anakta ngikuti tes untuk menjadi vikaris. Kami dat WA, banci nge sapatindu, Pertua. Beberapa enda enggo siwah kali ia la lulus tes menjadi vikaris. Enggo ia erjabu, enggo lit anakna. Ugalah ningku. Adi ibuat hanya 20 kalak, si ngikut tes 250 kalak, itambah ka kari si lulus ka tahun berikutna, akan terus bertambah. E maka kami mendorong arah perpulungen jabu-jabu, banci kita ikut ambil bagian guna mendukung dahin-dahin misi Allah. Arah je kari ergejap uga kita pe bertumbuh ras semakin kita memuji ras mempermuliakan gelar Tuhan. I bas kekurangan-kekurangan runggun, i bas pelaksanaan PJJ, i bas tahun 25, seh kami stabil man banta kerina, kai ndai enggo ipeseh, warna sari, evaluasi i bas sektor, enda kari itindaklanjuti PWG, babana kari i bas persidangan, gelah enda kari banci itindaklanjuti ras ipesikap ka guna depanna. Enda si banci peseh kami man banta kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna menutup PJJ-ta i bas berngi enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 323, baitna si pemena ras si peduaken. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Enggo itemanindu kami, enggo ipasu-pasundu kami i bas kami ngelakoken PJJ gabungan kami i bas GBKP Kebayoran Lama enda, Bapa, guna menutup PJJ i bas rumahNdu enda, Bapa. Bujur, Bapa, enggo idalanken kami PJJ gabungan kami enda alu mehuli. Enda kerina bekas pasu-pasundu, Bapa. Pasu-pasundu kami kerina anak-anakndu si i bas perpulungen jabu-jabu kami kerina, Bapa. Gelah pe kami tetap banci terus ngikuti PJJ kami i bas tahun 2026 pagi, Bapa. Kam si masu-masu kami kerina, bage pe pasu-pasundu kerina pengurus PJJ i bas sektor, 13 sektor i bas GBKP Kebon Ara enda, Bapa. Kam si masu-masusa. Bujur Bapa, sisek nari sirang mulih kami i bas rumahNdu enda. Kam si masu-masu kami i bas perdalanen kami mulih ku rumah kami masing-masing. Uga kami enggo taruhkenNdu ku rumahNdu enda, Bapa. TaruhkenNdulah kami ku rumah kami masing-masing alu dung kejuah-juahen. Bage pe bentasi kami i bas berngi enda kari, Bapa, Kam tetap si masu-masu kami. Tambah kap kami tunduh, Bapa, janah pagi-pagi banci ka kami medak alu dem kejuah-juahen i bas pasu-pasuNdu, Bapa. Bujur, Bapa, lit senek boi sikapken runggun Kam si masu-masusa enda, gelah arah senek si boi sikapken enda banci nambah gegeh man kula kami. Pasu-pasu kami kerina, Bapa, pasu-pasu pendeta kami, bage pe Nora, Bapa, i bas pelayanan-pelayananna. Enda me toto kami, i bas gelar Anakmu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata ku bas